Joo. Servus. Ti boš sedel, a? A ti boš sedel? Ne, ne bom sedela. Jaz nikoli ne sedim. Ne sedim nikoli. Vidim, še bolj mrzlo, če sedela. Samo razlikati. Sandvič, pa še eno. Plačke sem videla, da ima. Ajde, no. Dajmo. Tako vreme je prav. To. Ajde, Amadej! Dajmo! Ajde, Haris! Bravo, Haris! Upa, se moram podati. Sve nam tako tako pet.
Dai mo, ajde! Ne. Daj mo! Ci sprosam. Ja. Penal! Ajde, dajmo! Ajmo, Hari! Bravo. Bravo!
Še! Škoda. Ja. Drugo, stran sploh ne znajo dati, jaz sem kar glasno govorila. Zalio.
To. Andro, rumeni smo! Bliže! Oni pa tam rinejo, kar v tisto smer, kar non-stop. V sredino, pod pomalo. V sredino. Kako je videl v sredini? V sredino.
Samo odlagamo, ne rabimo nično. Čist gre! Fisch gut! Dreh uns! Oh, hey! Bum ali! Pa udari ono! Nije zadev. Idimo, linija dol! Preko noge. Šivaj, druga! Kuka! Dožaj! Pridi mu! Tvoje! Pusti komentarje! Oči ga, wej! Halo! Din! Treba biti za offside. Vino! Pa daj, primakni se! Spremljaš tu! Kaza hrbe. Hajo! To je malo! Sudija bomo dali na YouTube. Sudija za video smišljic. Ja. Neki šuje. Ne moraš tako mlačnu žogu dati. Pizda, mater, žogu mora prebiti. Ja, prebiti je mora, sve drugačije fudbal ne moraš igrati. Toma, daj! Dobra! Skrivaj! Ame, teška žoga je! Bravo! Ne, to je žoga. Bravo, vidi. Ajde, vadi! Bravo. Tvoj! Stojimo! A njemu za hrbec. Komator desna strana prazna je. Pa sve pravo kako mu je. Ok, dobro si mislio, dobro. Ajde, nekaj praza. Ajde, nije od toga! Pej, skupi! Bravo! To je to. Amer, pa Tvoj, Hari, tvoj! bravo! Pridimo jednu. Evo dvojna! Dobre, Amer, bravo.
Ma ne tako mlačno žogo, deva. Moja dvojna. Bravo, golman, rano zgledaš ga! Vecite sami su u centre! Bravo. Sam, hrvaj. Moja. Više gor, malo daj! Možemo nodu. Igravce! Vrka Makedonija. Pa sve ti je dao. Neho tebu. Da. Neću da ti pusti to seglo, ni bilo ni kjerno venga, snio čas. Dej, spremljaj to. Dobro. Bum! To. Ti sjajno, Omar, daj. Se zvezu. Dobro se sluče, gremo. Bravo, Ado. Daj! To ti pod kontrolo, Rok, ti se od konca. Uvijel se. Ajde. Ari! Ne more. Prebi! Ane! Pimo, takoj ni Pa, kaj je noter? Še, Hari, še! To. Aris, pa udari. Ja. Bravo! Amadej. Za car. Ale, tu se počasi, 2-3 minute. Tvoj! Ljubeć, ne! Miri, alo, 7! Evo ga, bravo! Tvoj! Stegni malo igra, jebe. Dobro. Evo, lej tu, Din. Pet naprej, Din. Din, spravi se! Spusti ga! Pa to, ja! Ne zaletavaj! Tvoj! Igraj, Koraj! Pet, teka! Ajde, gore! Ma ne se nabija! Din! Odbiraj se! Kajno, notor i mjesto para, no! Ne spane, zapri notor! Ja tam mali vam preglavice dela. Vidi. Ja. Daj. Pa kakve žoge, djevo? Pet! Din! Pet, naprej! Pusti žogo, pet! Lomi ga! Svet ni bio, kje smo spotali? Ko je tam? Ej, Din! Oktober, novembar. Da bi bil cel mjesec. Andro! Premali. Trebamo mater na temu. Steci mu.
Ako, najlaufo malo. Pit! To! Karton! Rumeni, bravo. Gotovo, ljutio se jadan noć. Ja. Naprej še. Ne, naprej je bil še. Ja bi je bolj kopal. In igravc! Veži mu naprej, zdaj, odkrivaj se! Hari, ona je samo Hari. Ko Leon, ne more. Neka ga noga mati. A ga klepne. Bravo, Ale. Veži mi Zorke, Ale. Desna. Andro, 15 metrov si jo nabio je. Din Kisi, na strani. Si samo nabio je. Sila. I tam po sredini pred ovdje. Pridimo, kaj ga gledaš, daj. Din, pridiš. Reč mu nazaj. Bravo, Ale. Dobit ga. Jan, na tanca podaje, Jan. Še. Ne držite se. Povratno, pogreš. Idemo ven. Bravo. Še. Tvoj. Ali niti ene žoge nisi pravio. Pa je on 7 metra mimo njega. Ljubec! Daj mu noge tu. Pa ići žogu, no. Daj.
Stran žoga, more iskop! Bliže, bliže, bliže! Moramo ostati. Aj, pušti. Dobio, dobio. Ne sam ga pusti, pomare. Še. Dobre, pogledaj kako ga izgura. Aj, Fol! Ona se kiro, Kontra, na stran žogu. Greš, Din, greš. dobro. Mam! Pa ko si tu? Bravo, Adam! Goran! Ajo, lagajno, stavno, nosi ti rekao da ne dribaš Dino. Gdje je žogo na drugu stranu? Ajde, Ljubet. Ne može, ali to je prekršaj. Pravilna igra. Ja ne njima, nego sebi. Kaj je to? Greš Din, spremljaj ga, daj. Bravo! Ne može ovo! A kao vedno ne zajedno žogo, daj. Riđi, ja. Runi. Bravo. To. Bravo, to. Probaš. Da bi Palak zadeli gol. Kot. Ti je rekao sam! Idemo čestiti, daj. Kje, a bo šel jen? Veći ven staš, smeni žoga. Še! Idi! Ven! Greži ga! Bol na stran! Sami! Pa ne sino! Stegni! Prim! Rene, kad te napadu to? Pa kas?
Gdje spravi se tu? Pa idi naprijed. Tvoj! Prije tam si neko Risnić, evo god pej. Bravo, evo je. Bravo, golman, bravo. Skače! Bliže mu. Roka! Offside. Din. Ja, pa 3. Delamo še malo, daj. Vinjo drži. To. Bravo. Sve žoga, pa naša žoga je! Kam ti, Jan? Gremo biti u zemlju. Bliže mu, bravo. Idi, i tres, prijed. Idi, vaši, daj. Ne gleda, zdaj, kaj ga gleda? Vraćaj. Vazi leđa. Ajde, reći. Koji na hop? Stisni ga. Nemoj, pusti mali. Še. Kukna! Pazi nik. Mali, koji fajn igra. Pa porini ga! Ka žoga je bla, kasi čorak. Stavite penal, a? Svako ma 5 minut dajmo isto. Ti so dobri. Zanimljivo. Res. Komedija. Ja, to je res komedija. Bravo, sodnik, to je edina ta prava. Daj da grem kuhat kosilo. Bolj pametno kot ona. Sve pike,